zot ena bann kamarad ki nek viktim a ladrog? Ou kone, ena de kalite dimoun. Trwa kalite, enn upper class, enn middle class, enn lower class. Ki bann tip zenes fer sa, mo pa pe defame personn, pa pran li mal. Se bann dimoun ki nou apel dan geto. Liniversite, personn pa fer sa. Parski zot ena ledikasion. Se sa bann dimoun ki viv dan povrete, sa bann zanfan ki viv dan povrete la, kot zot tom ladan, lakaz tol, ek mo pli gran lexanp, nou kone dan Port Louis, Roche Bois, Sainte Croix. To conclude, se bann dimoun ki viv dan lapovrete ki fer sa. E non pa bann dimoun ki edike, ki ena liniversite e tou sa. Sali zot tou! Alor, azordi, mo vinn prezant zot enn nouvo prodwi, AKW. AKW ki vedir anti-kakawet. Savedir nou tou konn enn dimoun dan lantouraz, lafami, enn kamarad, enn konesans ki abitie koz kakawet. Be sa, zot kapav donn li sa trwa fwa par zour, enn matin, enn midi, enn leswar. Lematin, li tre inportan pou bwar li azin, korek. E seki sinpa, tou dimoun kapav konsom li. Savedir, ki ou high class, middle class, lower class, e tou dimoun kapav servi li. E, anfin, bref, tak sa dimoun ki kapav servi sa la, zot kapav inbox mwa, pa ser nanye, inbox mwa for price. Mersi.